Limbone laba yena uphuma kwesikhoboko. Limbone njena yena uphume ngayibo. Limbone laba yena uphuma kwesikhoboko. Nangumahlela nanguFilimoni. Nangumahlela nanguFilimoni. Limbone njena yena uphume ngayo. Limbone laba yena uphuma kwesikhoboko. Limbone njena yena uphume ngayo. Limbone laba. Yebo, kunjani sisi? Siyaphila. Ngizoletha umdala lana. Uzoletha umdala kuphi? Yebo. Lana angithi i-number 34. Sifuna umazinyane. Oh, ngiyaxolisa kuyi-number 34 lona kodwa umazinyane akahlali. Okubomvana so kucalile kunambanjani. Ah, ngiyaxolisa ngoba akahlali lana. Kuthiwa umazinyane. Sisi wami kancane. Ngoba ngeke ngikwazi ukuthi ngibuyele naye lo mdala. Oh, so uma ngekwazi ukuthi ubuyele la ufuna umshiya la kwami. Hayi, angithi sifuna umazinyane. Akula muntu othiwa ngumazinyane ohlala naye lapho phakathi. Umuntu abathi umazinyane akekho. I-life yegoli abantu bayamuva emafletini. Wena lalela la wena wena. Umazinyane wayesibhalela ngayena le. Yazi ukuthi I've got every right ukuthi ngibize security phansi la. Uthini? Sisi wami kancane, kancane sisi wami. Ukhuze lo baba hamba naye. Loshiye phamena zenu. Kanti wena ungubani wena? Ungumfazi kamazinyane. Mdala, ithi ngikhulume naye ngoba nami ngifuna imali yami lana. Nami lana sisi wami ngizofuna imali Ukuthi yami. ubani oze nobani, ubani ufuna imali yomunye. I don't care. Ah, wena mntwana ongazalekanga wena kuthula manje. Kanti ungubani wena vele wena? Yazi kancane kancane. Kanti udakiwe. Sorry mama, sorry. La wena. Nangu kumazinyane yo damn it. You bastard, you Satan. Mfana. Kanjani? Molo. Semadoda. Ngicela nithule. Ngicela uthathe isikhiye niyokhulumela phandle. Ngomthukulu wami phela lo. Kanti wena ungubani wena? Kufanele ikhapazele le. Ah, vula wena. Kahleni badala, mina nginaso isikhathi sokuthi ngingene lana. Yebo. Sengimlethile umdala wakho. Hayi, siyabonga Samadwala. Bengicela imali yami. Siyabonga Samadwala, usisibuye kahle. Hayi nguSamadwala lo. Imali. Yebo, bengicela imali yami ukuletha umdala. Anginaso isikhathi sokudlala, kufanele ngiyechiya abanye abantu eDiepsloot. Kathi Samadwala imali. 800 rand. 800 malume. Akula mali uzoyithola la Samadwala. Lalelani la. Andilananga uzodlala. Samadwala, Samadwala. Wena uthe uzangihambisa phezulu wena. Wangithatha wangidlisa ngengwenya le wena. Mdala uhlwisa ingwenya wena uphila kanje. Wena Samadwala nguSathane kabi wena. USathane wani? Ngicela imali yami. Akunamali ethola lo muntu. Okay, into engizoyenza lana simple. Sengihamba naye nje. Sengihamba naye mdala. Andilananga uzodlala. Hayi Samadwala. Lalela. Kufanele ngiyechiya abanye abantu eDiepsloot. Bese ngijika ngiyethembisa. Nami ngifuna Lalela, ukuthi imali yakho uzoyithola njani? Kathi ke 800. 800. Ngiyekela phela, ngiyekela phela. Ucabanga ukuthi wena Samadwala 800 yini? Kathi ulayo 800 kodwa lo muntu lo. Laba bantu abaneqiniso laba laba. Kathi ulayo imali. Shesha mdala isikhathi Akuthule nawe. Andilananga uzodlala. Hayi phela ungangijaga ngithi imali ngiyami, kathi imali ngekabani. Kathi ningakhalisa nayo. Bhadala mdala, bhadala mdala. Siyakunika thina imali ungazodlala wena. Ucabanga ukuthi thina siyabhadala. Nayi imali. Mdala. Nayi imali. Uyayibona le mali le? Le nayi imali. Nayi Samadwala 800. Le kaSmith le. Uyayibona le kaSmith. Mdala ufuna ukubhadala ngamasimthola. Andilananga uzodlala la. Malume, le imali ayisasebenzi. Le imali kaSmith le. Ayisasebenzi le imali malume. Le ngamrigide le. Mana Samadwala uyatshintsha le mali ebhenki. Tshintsha ngoba kusasebenzi Ngaze lokho. uyitshintshe le mali ayisasebenzi. Ngicela nikhulume into ezwakalayo. Ayisasebenzi. Ayisasebenzi yagcina kudala ukusebenza ngaze uyitshintshe vele uliphepha lela kusasebenzi. Khulumani into ezwakalayo. Ngathi nidlala ngami nina ba. Hayi, sorry, bhuti wami, hayi, siyalungisa, siyalungisa. Uyabona bhuti wami namhlanje ngeMonday. Yebo. NgeFriday uzothatha imali yakho ngizobe sengilapha. Hayi, siyakunika. Hayi, akunika imali yakho. Wena uyindoda. Ukuthi nasi le namba yendlu usuyazi. Akube nge-Friday. Hayi. Ingasi isikhathi sokudlala. Siyabonga wena. Asikho isikhathi sokudlala. Okay. Uyindoda wena. Kulungile. All right, bhuti wami. Okay. Yeah. Hayi. Ngijwayela ngabo. Hamba yo satan. Njandini futsaka. Ngena endlini. Wena nawe uweko lo muntu. Malume ngena, hawu lo umekela kula mali azoyithola. Ngiyamtshaya phela mina. Akula mali azoyithola. Wena. Sizomuntu uzolithatha. Ehlanelo samatwana lo. Akula muntu, akula mali azoyithola. Akukho sente engimnika yona mina. Uwehlanya luya la. Hayi malume. Awu. Thina singapha. Woza ngapha. Kula bantu. Kathi thina singapha. Emindawo nasi la. Eminyango. Angena nasi isitulo, ngena khona la. Ah. Mazinyane. Hayi, ikho khona. Eminyango. Khona la ngathi kuyathiwa kusegoli la. Ah. Nasi isitulo malume khona. Oh, siyabonga mfana. Ah. Ey. Ay, ukathi manje wangwabuya irrigation silime. Udlala eminyango. Angizobuya malume, angizobuya. Uy, uzabuya mfana. Kunjani wena mfana? Angiyafika malume, kanjani? Imbambo zisesekhona. Ah, malume. Kanjani umama ekhaya? Hayi, bayaphila osuluzeni mfana. Idlala kuphela. Angithi nina nilobile kola nisathumela khona. Ah, malume idlala kanjani, mina ngithumela umama every month. Basuza amanzi osuluzeni lapha. Ah, malume uyabona manje awusuzisa ubuhlungu manje. Mina ngiyathumela every month. Kumele ngikuzwise ubuhlungu mfana. Kuyasuziwa wonke umuntu from top to bottom. Akula muntu osalayo. Amapirebe checheche. But ngiyazama malume every month umama ngiyamzama ukuthi athole ukudla. Uzamani uthumele nini wena? Wena lenyanga ephelile ngithumelile umama. Ukhuluma amanga ngemilomo elengayo wena. Malume hayi hayi. Ah, lelalizwa kudlalwa mfana lapha. Ah, malume ngiyafisa ukuthi singaxoxa ngempela into zekhaya but vele uthole ngisiyageza. Ugeza uya ngaphi wena? Emsebenzini. Wasebenza wena? Ngiyasebenza. Usebenza ngaphi? Mina ngisebenza contracting malume. Kungaphi khona lapha? Ah, ngizobuya ngikutshela ukuthi ngigenze lapha malume kancane. Hayi. Hayi, ngomunye uJerry la lapha malume. uJerry. uJerry kabani? Lo mjithe engihlala naye lo. Manje uzohawukela. Hayi. Ngakhawukela lapha malume. Ah, bonke utatazela mfana. Abantu bemsebenzi yabo laba malume. Ah, zothi. Bese ngilele phela khona. Ah, wezi ubusuku bonke sichocha nakusematwana la. Mango lo mkhulu malume sima ngokudlala lo. Kwangivele nginenkunzi yobuthongo enzima kakhulu. Akukamele ulale. Ayi wezi ubuzuza umuntu athi ufuna imali yakhe. Eke sihambise egangeni. Ah lapho. Uyathi konke sisibese sihlangana lokhu ngabafana lokhu. Oh bafana lokhu. Lokhu okuchaphisayo lokhu. Oh umpisi. Umpisi akunuku kuyabulela lokwa. Ukuzwa kuhamba le 20 meters uzudala zifile. Yikho phela kwamagumaguma lokho. Angithi khona lokhu ngoba kufanele sesihlangana nako la kuhambe emfuleni. Kuhle ukuthi panapha sahle sama khona. Ofuna ukuzitholela lokho. Ngokomashona. Kwahle kithi Mariapa. Mana ngutsheli ngakho lokho bafana. Yikho phela kurepa abantu bafana. Kwerepa kunkoni. Kwerepa Kubaqedile. Lawo nje sangabhayiza. Kuyakugamula isivuno lezi. Ugamule ngehloko. Lokho kudlala lokho. Angithi kwampana kuhle ukuthi kithi kwasisecha. Wazi basizwe yimi kwampana bafana lapha. Mina vele ngibaqeda kwampana. Wakwachana. Kwahle kodwa kumpisa mdala. Ngisithi ngiyakuqeda mina kwamfana kwesijoneni lokho. Kuyingozi kwabafana phela unje songumdala nawe ungacabangela. Kuyakuhlahlela izibulo lezi ngehlobo. Hayi mina ngikutshelile ngathi hayi bafana la kuse stop sign la akudlulwa la. Mina ngiyakukhipha amazinyo konkono ngabafana lokho. Kodwa lawo malume uyenze enye into serious. Hayi into bayini. Ubuye uzofika uzangifona ukuthi uyabuya. Kade mina nginefoni yakho mina. Malume kathi uvele uzobuya kanjani ungazange ufone? Kade wena ungifoni khona la. Hayi akusita ngufoni malume. Hayi iproblem umastanda. Mbanene lo. Lo mama lo kuvuleleyo lapha ekuseni. Leli khapha leli. Hayi khapha lani manje uze umama lo ukhubuzela ulibona wena. Akafuni abantu abaningi la endlini. Hayi siyahlala la kathi kwathi umuntu uyaxotshwa. Thina sake saxotshwa umuntu le kosikoboko. Thina siyazihlalela malume. Siyahlala phela. Mina inkinga nje ukuthi ke besomele ngibhadale imali phezulu kwaleni ibhadala somele ngifake enye imali futhi uthanda kabi imali yomuntu. Awuthi umuntu uyasebenza kade usebenza wena. Ngiyasebenza. Kade unamali unesenti. Malume imali yakho incane anti mina ngithumele imali mama ekhaya. Manje uhlalele lapha umuntu wenkosi. Hayi usasebenza malume akufani kulokuthi siyehlala ekhaya. Usebenzani izindlu zikamamakho lezi izigidi kwasa. Wena ubhizi la uyasebenza usebenzani wena? Mina ngisebenza ekontrakini ngiyayakha mina. Uyakhani wazini ngokuyakha wena uyayakha wena? Mina ngiyayakha uzibona zimile so izindlu ngimi lo. Uyakwazi ukuyakha wena? Ngiyakwazi uyakha. Ufaka isitile straight. Ngishaya isitile esinzima kabi malume. Kanti manje wena ungayakela umamakho izindlu zakhe zonke amahomo zibhobokile. Ngizayakha umama ngizomyakela malume vele usengqondweni yami vele anytime ngiyamyakela enye indlu enzima kabi. Uyahlupheka loyo muntu usiluzeni loya. Ehlupheka kanjani malume? Awazi wena. Uyahlupheka loyo muntu loya. Uyazuzisa ubuhlungu serious. Akanesenti lo muntu anithi ngoba lo uhamba naye akanalutho kumasuza nje uyahlupheka. Malume uyabona manje ngizuzisa ubuhlungu nalento. Kumele ngikuzwise ubuhlungu mfana ukwazi ukuthi nawe uvuke. Akuhlala lapha eminyango uthathe segoli sezenjiva nihlale eminyango. Yibo ubunjiva bona. Ibunjiva bona. Kuzolunga kuyalunga manje. Kwavela ayikho into elungayo kufana nelizwe la sazala ukuthi ayizolunga. Sakuye nakuye khona ukuthi kuzolunga. Abantu balwa bempini kuzwa akulungile lutho namhlanje kulokhu sarikitwana. Kuthiwa komchaza umchaza zuze lapha. Mangusuzanga abakwekela abantu laba. Kuzolunga kukithi phela lapha. Kulunga lutho lapha. Lapha uzwe idonki ikhala mfana ithi me ngendlela. Kulamba nedonki. Malume lapho kule cupboard lapho uzovula kule sinkwa lapho uzodla isinkwa ngiyabuya mina bye. Isinkwa? Isinkwa sikhona lapha ekhabotini malume. Ekhona isinkwa? Kathi sizothina anti izodla zona ngizobuya mina ntambama sesithenga sibone ukuthi siyathengani. Ngisidlalani? Kule chukela lapha uzobona la ichukela lapha emakhabothini ekitchen. Bayakhuluma abantu bathi sengifike. Akulani mani sisamuye ngoba yena Themba. Hey baba, usile vuka ngifuna imali yami. Themba, faka imali yami uhamba mina ngifuna ukuhamba kunamali lana ngicela imali. Ngifuna uhamba. Vuka baba vuka. Ngicela ukuhamba. Hey kusile baba, kusile isikhathi sihamba mina ngisebenza ngesikhathi. Faka imali ngifuna ukuhamba kanti sithembisaneni izona. Faka imali ngifuna ukuhamba. Hayi khona manje bekungemali. Kumele manje isiya. Uhamba wrong manje, uhamba wrong. Ungitshela amasimo usesibadala. Ngicela imali yami ulidlozi nodla mahhala. Faka baba bhadala ngihambe. Uyabo? Yabona into ngenza isilimo. Okay. Hayibo, angisokukhaya yini manje? Awudli mahala baba kusegoli lana silanda uzosebenza sifuna imali sonke. Faka imali. Arona la. Faka imali. Why kumele uyehashi kanje? Ongazi. Thuli. Asazani. Thuli. Ngizegoli ngizofuna umsebenzi, nawe uzegoli uzofuna umsebenzi. Ngisebenzile the whole night, ngifuna imali yami. Ngifuna imali yami. Ngiyeke imali yakhe. Ngeke manje ngifuna namakhehla. Hayi, ngiyabona mina ukwenzela khehla, ihlukana nakhehla. Ukolota mina. Hayi, yazi la uzangifaka abantu. Uma ukhumela phansi. Yebo uzothi ma Asila sangisela mangi yini nathi ngithembile mina. Sila sangisela. Udlala ngami. Okay, nasi 5 rand. Udlala ngami, thatha le mali yakho, thatha le mali yakho ungiphe imali mina. Amanzi asela mali amanzi thetha. Ngithetha ngathi. Wena mntwana, wena. Kanti wena. Wena usuka nami uma ngabe nawe ufuna ukubhadala ungaza ngiphe manje. Ungiphani mntwana? Faka imali baba. Ngizokuhlanganisela imali la. Hayi bese ngizozama ama customer manje. Hayi hamba ama customer ngiyakuthinta wena. Bana nawe. Angithengane nawe kumakoshi. Hamba usele. Liphi ibhegi lami? Thatha ibhegi wakho uhambe la. Umtshontshile nalo. Kathenga mfana. Ngithenge kwini? Kongo kusisi lo. Yazi badala ungazomphaphela ne? Okokuqala ungazi izwe. Soxabana, sokhiphana manje. Sikhatshanisa yini? Mawuthengile uthengile mfana. Yini engithengile? Hayi mfana. Ubobheke zakhe indaba namdala wezwe. Yes. Wena ngiyakufaka fuseke manje usuka lapha manje. Hawu. Fuseke nawe. Yeah. Oh, Joma. Yeah. Hey, Joma. Yeah. Oh, Joma. Oh, ngubani wena? Mina uBrian. Ufuna? Ah, Joma. Khona into ngiphathele yona la time. Uphathele mina? Yeah, ngiphathele ya Joma. Wangazi mina? Ah, ngokubona Joma lapha. Ah, mfana. Isicathulo Joma yabona. Mina phela ngifuna size yakho Joma ungasilinganisa motha. Ah, isicathulo lesi. Hayi icathulo. Esikabani? Hayi, ngiyasibhayisa Joma. Anza aniswa. Ngiyasithengisa. Usithengise mfana. Ya, sithengise. Singaphi esinye sakhona? Hayi, esinye nginaso. Angithi kanti wena ngubani wena? Mina? Hayi, mina i-out la inhlala la eroundini. Ibizo lakho ngubani? uBrian. uBrian. Usathe ngaphi manje wena lesi sicathulo? Ah, isicathulo ezingitholile yabona time la yabona. Singaphi esinye sakhona? Hayi, sizosidingela time. Nga? Hayi. Utakiwe wena, hamba wena. Hamba ya mina ngithenga isicathulo sisodwa. Ah, time okay, azini time. Kanti wena uhlala ngaphi wena? Mina ngihlala eroundini time. Ngaphi? I-time onke noma i-2 rand. Kathi manje ungafithi ngathi umangulubelwana loya wena. Hayi, time mina ngizodayisa isicathulo la. Mfana mina imali anginayo mina. Hayi le vele sisodwa. Ngicela 2 noma i-2 rand, ngika 2 rand lapha time. Hayi, manje wena yini le? Into kanje. Hayi, angihambani. La mana khonapho mfana, ngikubizele mina umuntu ozothenga isicathulo sakho. Ah, ngiphethe nebrew. Hayi, wena le time isize yakho le yabona. Hayi. Hayi ndikho phela thina sine. Bamba, ngithi nali lapha. Hayi letha lapha ngibone, letha la. Ayibona, hayi quality le time. Hayi iyo mfana. Size yakho time uliqoqa. Hayi mana phela, mana. Hayi ngilithengile mfana. Ngilithengile leli. Ulinganise sibone ukuthi mana khonapho ngizokunika mfana. Hayi. Mana. Solomon, mana uthenga ubani wena igama lakho? Brian, mana khonapho mana. Ah, mana. Solomon. Kanti wenzani wena? Kanti wena ungukubise. Hayi, tamunzi. Wenzani manje? Utshele ngilambile time mama. Manje wayukhatha wena umnyango kanje. Ah, bengicela ungirobhile. Wena mfana, wena okasisi. Hayi, imali yami. Hayi manje. Hayi la ngithengile. Nangu lo mfana. Yini athi mathana? Nangu uthengisa isicathulo. Uthengisa isicathulo. Mathatha kanje isibotho leswe. Angisipoto mina. Futhi hamba futhi. Kanje man. Uzokutshontshela mdala manje isipoto lesi. Isipoto mina. Kathi ngusipoto wena. Ikhala ibizele ngusipoto wena. Isipoto mina ngiyabheka. Hayi mina ngiza.